Bueno, felis felis sabat. Danki ku nos por ta huntu un ratu. Nos ta gradisí Dios ku nos por ta huntu pa nos por sigui studia. Den e kaso aki e kapítulo, e deel dos di e kapítulo seis aki hopi importante. Ya. I nos ta bai den dje, lógikamente, esnan ku lo wak e despues, lo wak e despues via YouTube ku no por logra join, pero nos ku ta kinanan por sigui share e link i bisa nos konosínan ku nos ta kontinuá den e lokual ku nos ta bai studia. Ok, anto mi kier a bira bai promé ku mi bai den e tema, mi kier a bai tòg den dos Timoteonan kapítulo tres, Versíkulo dies, ku ta hopi importante tambe, ta bisa, Ma abo a sigui mi siñansa, kondukta, propósito, fe, pasenshi, amor, perseveransia, persekushonnan, sufrimentu, manera a sosodé ku mi na Antokia, na Ikonio i na Listra, kon persekushon, kual persekushon nan mi a soportá. I for di nan tur Señor a libra mi. Di bèrdat, tur hende ku ta deseá di hiba un bida santu den Kristu lo wòrdu persiguí, ma hende malbado i gañadó lo bai di malu pa peor, gañando i siendo gañá. Abo, sinembargo, kontinuá den e kosnan ku bo a siña i a keda konvensí di dje, sabiendo di ken bo a siña nan, i ku tur i for di infansia bo a konosé Skrituranan Santu, kualnan por duna bo e sabiduria ku ta hiba na salbashon pa medio di fe ku ta den Kristu Hesus. Tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siñansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa eduká den hustisia, pa e hende di Dios por ta perfekto, ekipá pa tur bon obra. Nos tin un palabra di orashon. Tata di amor, na e momentunan aki, Señor, ku nos ta kontinuá ku e studio di e buki aki, Conflicto de los Siglos, Guia nos den dje, Señor, asina ku nos por sigui kontinuá kaminda nos a bai ta bin ta studiando den e par dos aki, laga ku nos por saka lèsnan presioso for di dje, Tata, den e nòmber di Hesus. Amèn i amèn. Ok, nos ta bai kontinuá e ora ei den dje. Nos bai den dje kinan, nos ta bai kontinuá kaminda nos a keda na e na e slide. Nos a keda eigenlijk kinanan bia pasá. Nos a touch kinanan kaminda nos a bisa ku pronto libertat di ekspreshon lo wòrdu kitá, pronto e libertat di prensa tambe ku nos a mira eigenlijk ya a wòrdu di touch kaba na dje, libertat di kongregá sierto kamindanan Poris a drenta para servisio. Dus nos ta mirando ku en bèrdat nos ta bibando den e fin di tempu. Oké, nos a studia bia pasá tambe ku protestantismo eigenlijk lo gara i tene man eigenlijk na ku Roma. Oké, tantu ku e reformadónan aki a a bringa pa separá esakinan mirando e peliger ku tin akinan, pero nos ta mira e konstitushon di Merka tambe e ora ei ta join back e iglesia ku estado ku ta mustra nos e ora ei ku lo bai trapa riba nos libertat di konsenshi, dus al final nos tin ku sigui e sistema manera Revelashon diestres ta duna di konosé, nos ta bai nos pegá ku persekushon. Ok. Pues nos ta mira awe kon tur esakinan, mi ruman stimá, ta bou di atake. Ok, nos ta mira, despues nos por mira tambe, por último, kon libertat di kongregá tambe ta bai wòrdu ataká i nos no por reuní djis aki huntu mas den lugá pa adorá. Ok, dus disfrutá den e tempu ku nos a sobra pa kongregá, pero prepará pasobra un beki esei no por tuma lugá, right? Dus bo ta bèña bo ta lant riba un home church. Te men fe awoki nos mester ta preparando, mester sabiendo eigenlijk kon e kos si tin ka den otro. Dus bo mester por kuminsá buta paso ora ku bo no por adorá mas òf kongregá mas huntu manera nos a kustumbrá, bo ta ña bo ta bai den e kasnan, ok, ku de fakto tin nan e ta bai terminá den e kasnan, den e grupo chikitunan. Ok? Pues, nos ta mirando e ora ei kon loke Revelashon ta splika nos, kon loke Hesus a mustra Juan i bis'é pa skibi. El a skibi dje esaki hopi aña patras, pero awe nos ta mirando e ta tuma lugá den nos tempu. Ok? Dus, e ta kumpliendo un beki den su forma total. Awor ki herida mortal ta kasi pa e wòrdu, òf kasi pa e sera, ok, pero un beki ta bai sera kompletamente. Pues, ora ku e Papa Gregorio aki, òf Gregory, a stòp adorashon públiko, mi rumannan, e no tabata p'e katólikonan. Eigenlijk, pasobra e katólikonan sí por a sigui, pero e tabata p'esnan ku tabata bai mei ku, ku no ta eens eigenlijk ku e agenda dje papado. Ok? Dus ta p'esei el a stòp e adorashon públiko. Ah, p'esnan ku ta prediká eigenlijk e bèrdat bíbliko, i meskos ta bai sosodé, ku mester a sosodé den tempu di John Huss, den tempu di, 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 así, Jerome aki, dus nan a wòrdu prohibí. Ok, pero wak awo, meskos ta bai sosodé tambe, ruman stimá, den nos tempu. Dus no lubidá loke pasa, por ehèmpel, nos a nos a kue bia pasá, e echo ku nan a stòp Beibelnan, nan a para sierto hendenan di evangelisá riba kaya, tambe kultonan di adorashon ku a pasa na Rusia algun ratu pasá ei, ta loke ta bai sigui pasa den nos tempu. Pero e úniko ku ta haña exemption ku por sigui tòg ta e Iglesia Katóliko, lógikamente. Ok? Dus, nos ta sigui e ora ei wak kiko mas nos por saka for di e studio aki di e kapítulo 6 akinanan, i nos ta sigui wak ki ta bisa e pueblo profeso di Dios a forma un kompromiso ku e papado riba kuater punto. Pues, despues e papado a kambia gewoon i a aktua kontrali di loke el a bisa òf el a bai di akuerdo kuné. Ok? Dus ta bon pa nos sa ku e papado no por wòrdu konfiá debí ku nan ta bisa un kos, kaba ki nan ta hasi otro kos. Pues nan ta papia bunita pa nan wòrdu aseptá i una bes ku nan wòrdu apsetá nan ta kambia meskos ku un kamaleon. Ok? Wak awor. Nos ta bai wak. Manera nos ta mira riba screen, nos no tin nodi resé, Revelashon 13. Nos ta bis'é el e kaba, pero djis tuma nota di dje, nos ta bai kontinuá. Ok, wak e ta bisa kinan. Dus e lidernan papal a despairing of conquering by force, ke men di nan kier konkistá pa forsa, at least resorted to diplomacy and a compromise was entered into that while professing to grant to the Bohemians freedom of conscience, really betrayed them into the Roman, the power of the Rome, or power of Rome. Ok, dus nan a traishoná, dus nan a hasi manera nan ta ok ku nan, pero uiteindelijk nan a traishoná nan. The Bohemian had specified four points, wak, ban wak e kuater puntonan aki, pasobra nan nan a bin ku ok, nan nan a bisa ok, ban hasi un trato, ok, nos a bin hasi un trato, ok, e papado ku nan, ok, ban wak kiko ta kiko. Awor nan a bin ku kuater punto, ok, pa keda na pas ku Roma, ok, pero Roma Bo no por konfi'é, pero nan, ok, nan a disidí di bai den guera kuné pa wak ku nan por traha huntu, alright? Ok, kua ta e puntonan? Ok, e bohemiannan a bisa, ok, wak, nos ke ta liber, ah, pa prediká e skrituranan. Despues e di dos punto ta, ok, the right of the whole church to both to the bread, bread and the wine in the communion and the use of mother tongue in divine worship. Ke men pa nan por usa nan lengua, nan, nan, sí, nan idioma natal i tambe e hecho di por usa e biña ku e pan ora nan ta hasi komunion. Punto numero tres. The exclusion of the clergy from all secular office and authority. Ok, dus pa ekskluí tur e, kon bisa koi? E clergy nan, e lidernan aki, for di e, laga bisa, e lugá di ofisio, office, kantor, ok? Sekular i outoridat. Punto number 4. In case of crime, the jurisdiction of the civil courts over clergy and laity alike. The papal authority at last. Ok. Dus eigenlijk, no, pa mi, un tiki mas fásil. Dus pa kit, pa e papado no tin outoridat. Ok, dus kuater punto importante. Anto, bisa agree that the four articles of Hussites, dus di John Huss, should be accepted. Dus ku nan ta aseptá. Anto, bisa, but that the right of explaining them, that is, of determine the precise import, en bula bai parti kolonial, on this basis treaty was entered into. Dus, riba e base aki, nan a drenta den akuerdo, and Rome gained by dissimulation and fraud what she had failed to gain by conflict. So, ora el a bai pa ke men di un forma di bai den guera ku nan, e por a, dus el a bai di un otro forma, ok, basta un tratado, ok? Pero kiko a pasa? For placing her own interpretation upon the Hussite articles as upon the Bible, she could pervert their meaning to suit her own purpose. To suit her own purpose. Ke men di, pa medio di chantahe, el a kambia, pervertí loke nan a bisa, anto asina e toch hasi loke e ke hasi. Dus loke ku no por a gewoon, el a haña ku mentira. Di manera den Daniel 8, laga nos lesa, Daniel kapítulo 8, kaminda ta bisa algu sumamente importante. Nos bai den Daniel kapítulo 8, ya ta make sense. So Daniel 8 ta papia di kachu chikitu, ok, Roma, di kual tambe den e último periodo. Aki debe ser Daniel 8, versíkulo 23. I durante e último periodo di nan reinado, ora ku e transgreshon a yega na kolmo di nan maldat, un rei lo lanta, insolente i eksperto den trahamentu di kòmplòt. Mira, esei ku el a hasi ku e di Huss, John Huss. Ok, el a traha kòmplòt. Anto, versíkulo 24, e lo bira mas poderoso, ma no ku dor di su mes poder, e lo destruí na un manera ekstraordinario, e lo prosperá, e lo hasi loke e ke, e lo destruí hòmber poderoso i e pueblo santu. Awor bin, versíkulo 28, i dor di su astusia, e lo hasi engaño prosperá bou di su influensia, e lo halsa su mes den su kurason, e lo destruí hopi, mientras ku nan ta trankil di nan, tambe e lo lanta kontra prens di prensnan, ma e lo wòrdu kibrá, no ku man di hende. Mira? Dus dor di engaño e ta prosperá. El a gaña nan. Ok? Dus mesun kos e sistema e kachu chikí aki ta hasi awe tambe ko. Right? E papia mas bunita, pero e rabu tin veneno den dje. Ok? Dus loke e no por haña pa medio di pas, ok? Ta pa medio di forsa, e ta usa su rabu. E rabu ta representá engaño. Ok? Di manera di Revelashon 2, e ta bisa ku e rabu el a lastra un terser parti di streanan bai kuné. E rabu ta representá engaño, dus ku su engaño el a lastra, e pues normal, diabel no ta un dragon, ok? Anto, wòrdu e nòmber dragon ta wòrdu usá, pero no ku ta un animal, no ku ta un, ok? Pero e rabu ku ta bisa, ok? Ta representá engaño, i sowieso e ta usa e promé bestia, ku ta representá e sistema papal, katolisismo, dus e ta usa e pa gaña e mundu. Anto, e usando e promé bestia aki, usando e sistema papal, ku su representante e papa, e ta bisa e pues semper e lo operá di e forma aki. Pero ta bon pa nos sa ku John Huss, si no a forma un kompromiso. Pero hopi di e otro reformadornan sí a hasié. Pues a keda un grupo chikí ku no a uni ku e papado den ningun kompromiso. Wak, awe ta mesun kos, e grupo grandi ta join. Pero ta keda un grupito chikitu tur kaminda ku lo no join, nan lo wake up. Nan bisa, "No, pero wanta un ratu, e kos aki no ta klòp." Ok, nan ta para dje studia, bisa, "No, e kos aki no." Ok, dus semper, semper ta bai tin un grupo chikitu. Anto nos tin wak pa nos ta pertenesé na e grupo chikitu ei. Wak awor. Dus, kon e grupo chikitu ku no a uni aki yama? E ta yam'é e rumannan. Dus e grupo chikitu ku no a uni, nos ta bai lesa den kapítulo 6 aki, e ta yam'é the brethren, e rumannan. Dus, e rumannan uní. Anto nos ta bai wak e kual ta hasi òf kual òf kiko ta hasi nos kòrda riba e berdadero de òf ora nos lesa, nos bai komprondé awe e berdadero remanentenan kual lo no join ningun kompromiso, ni ku e UN, ni ku e Papa, ni ku den World Council of Churches, nun tipo di kosnan ekuménikonan ei, nan lo no join di ningun forma, right? Asta bo bisa ku nan ta kere yenko, pero no, nan no ta join ku enemigu, ku antikristo. Ok? Anto ta bisa nos, ei, wak ta bisa. As their former brethren entered into the compact with Rome, imbibed her errors, those who adhered to the ancient faith had formed themselves into a distinct church, taking the name of United Brethren. Ok, dus, bo ta mira ei, ke men den e Hus, manera ta bisa e, ei bai bèk, kon ta bisa e, lei wak, un kos ta skibí atrobe. Ok, ta bisa te aki, kon mi mouse ta move, Hussites, ta di John Huss. Oh, ne? E Hussnan, Hussitanan, òf ya no sé mes ni. John Huss, John Huss, Huss, e Hussitanan. Unda? Ok. Dus nan, algun a join, nan bin ku kuater puntonan aki, pero e papado a gaña nan. Pero ta bisa ku nan, those who adhere the ancients, nan ku a tene na e fe antiguo, a forma nan mes den un iglesia distinto, right? I nan a tuma e nòmber the United Brethren, dus e rumannan uní. This act drew upon them maledictions from all classes. Dus nan a kuminsá a duna nan tur tipo di nòmber, persiguí nan, pasobra di kon nan a separá, nan a apartá. Dus als het ware, bo por mira awe, ku nan tin, nan a establesé un self-support ministry. Ok? Òf algu los di e grupo grandi. Osea, e grupo grandi a uni ku Roma, anto nan a separá, pasobra nan sí a keda tene fe, anto ei nan a yama nan mes the United Brother, anto e ora ei nan a wòrdu persiguí yamando di tur kos awe. Pero wak, yet their firmness was unshaken. Dus nan a keda firme, aunke nan a yama nan tur tipo di nòmber, i nan si kiko, nan a bisa nan nan ta bai pèrdí, whatever, pero nan a keda firme. Pasobra di kon ta e fe nan keda tene na dje. Nan mira esnan otro join ku Roma. Ok? Basá riba e kuater punto, tòg Roma a gaña nan. Pero nan si di no, nos ta tene fe antiguo, nos no ta bai join ku antikristo. Firmemente, sin move, e ta bisa forced to find refuge in the woods and cave, they still assemble to read God's word and unite in his worship. Ok? Dus nan a wòrdu forsá pa buska refugio. Bai den e kuebanan ku eseinan, i nan a bin huntu, e grupo chikí ei, lesando Dios su palabra i uni den adorashon na Dios. Ku ta hopi bunita, bo ta mira eigenlijk, awor ku nos ta studiando e kapítulo aki, bo ta mirando su kumplimentu ta bin den nos tempu. Ok? E tempu no ta leu di kual nos ta mirando su kumplimentu awor aki, mira bon, nos ta mirando ku duidelijk e ta yegando serka, ok? Nos ta bai mira splitsing ta biniendo. kada be mas aserka. Ami ta mir'é, mi sa di rumannan, ami ta mir'é ta biniendo serka. Dios eigenlijk ta bai hasi algu den su pueblo. Dios ta bai trese un sakudimentu, un shaking, un seftamentu den su pueblo pa saka e ora ei, si nos por kue e antitype, United Brethren, den e tempu ya, awe tambe Dios ta bai saka un United Brethren. Ok? Pa finish, pa terminá e obra, so e kos no ta bai kaba den kuater muraya, ok? E kos ta bai kaba den action, den un moveshon, pasobra e mensahe tin ku bai tur kaminda. Bo ta kere Dios ta bai terminá e obra aki ku nos sintá gewoon asina, un sabaskol, un kantika ku ta bon, ku ta great, pero asina riba e, kon e bisa koi? Den monotonia ei. No, Dios tin ku sakudí, Dios tin ku plama e pa nos por wake Kustumber. Up. E kustumber, yes. Dios tin ku plama e koi pa nos por wake up. Anto e koi a pasa ku e hòmbernan aki. Right? No ta fásil, pasobra nan tabata unu, pero awor a bin un splitsing den e iglesia. Mire, pero nan ta firme, esei ta bon, pasobra e hòmbernan aki a keda para duru pa loke nan ta kere. Okay? Tene na e fe. Ok? Anto ta bisa nos mester para awe meskos ku e United Brethren aki ku nos a lesa hoy. Ok? Mi ta bolbe ripití, e tempu no ta leu fe awe. Ok? Awe ta 16 di augustus, mark'é den bo agenda, e no ta leu. Ya kaba nos ta tende e bosnan ta zona di tur kaminda, ok? Ku ora bo tuma e akshon pa tene na e fe, ku ya kaba nan ta bai konsiderá bo ku bo no ta parti dje pueblo mas. Ok? Pero nos tin ku tene duru. E ta bisa, nan a keda pará tòg awe. Tòg nan a keda pará den nan tempu, i e ta representá tambe nos ku tin ku keda pará pa e bèrdat presente, e fe, manera e ta bisa den e buki di Hudas, versíkulo 3, e fe ku una bes a wòrdu entregá na e santunan, e fe ku Dios a duna Fo'i komienso di e movementu aki, e movementu Adventista di shete dia, Dios a duna nos e land, e old landmark na manera ta yam'ele, e fe, e kaminda bieu, i nos sabi ku e kaminda nobo aki no ta bai hiba na shelu, p'esei nos tin un bai bèk na e barehenan antiguo, manera ta bisa den Jeremias 6, versíkulo 16, i Hesus ta pará einan, manera ta bisa den Isaías 30, versíkulo 21, ku tras di bo orea tin un stèm ta bisa, Esaki ta e kaminda, kana den dje. Anto e ta bisa den Juan 14, 6, Ami ta e kaminda, bèrdat i e bida. I den Salmo 7, 7, e ta bisa, segun e versíkulo 13, e ta bisa, Thy way, O Lord, is in the sanctuary. Dus e ta hiba bo na e santuario. I den Revelashon 14, versíkulo 4, e ta bisa, Esaki ta esnan ku ta sigui e lamchi unda ku e bai. Right? Dus, pa nos por mira awe, mi ruman stimá, ku nos tin ku puta pa sigui Hesus all the way, no matter what. Volg Kristu. E ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Niun otro kaminda, mi ruman stimá. Kristu Hesus. Pone un punt su tras, so te ta e kaminda. Ok, nos ta bai wak e ora ei kiko sosodé, mi ruman stimá. Laga mi wak si nos por kue. Sí, nos ta bai kue, laga mi wak, nos por bai kue un mas parti kinan. Lema, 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 lema wak. Mi tin un pida mas kinan. Sí, na mi kue tòg e pida aki. E ta bisa, as the former brethren enter into. No, espera, pone dos be. Ok, laga nos wak aki nan, mi ruman. Si di bisa kos de PowerPoint aki no klopt. Ok, nos ta bai wak ayora kiko a sosode ku kon e papado aki a uni ku algun siguidónan di Hos i ban wak kiko e kadena di notisia ta bisa. Akinan, wak ta bisa, Pope Francis takes significant step forward with John Huss comments. Cuantu ratu? Ok, esaki a sali na ki aña? So aki nanan 2016, 2015. Ok, mira e fecha, ta parse un 5 e meta parse un 6. Ok, dus akinan bo ta mira e dikon e kos aki ta signifikante ora nos mira e notisia aki sali. Pasobra e ta mustra nos ku lokual ku nos a kabi lesa awoi, nos ta mira e ta ripití den nos tempu, te den e notisia aki ku e ta 2015 te 2016. Right? Nos a kabi lesa e den konflikto ku a wòrdu skibí basta aña atras. Anto ta mustra ki nan wak e ta bisa. E ta bisa e relashon entre Cheko i Iglesia, dus Repúblika Cheka, i Iglesia Katóliko tabata tenso pa sientos di aña. Un di e faktornan sin duda tabata e kibramentu di e reformadó religioso, òf kimamentu, sòri, di reformadó religioso John Huss. Oke, pasobra e tabata ta enanan, djinan. Na un staka seishen aña pasá. Wak awor. Awor Papa Francisco a papia, dus e former Pope, a papia di e nesesidatnan di Iglesia Katóliko pa buska pordon pa e asesinato. Mire, nan ta atmití, ok, ku nan tabata robes, bèrdat, pero esaki ta un smoke screen, ok, pasobra en realidat, manera nos a mira awor, ta ku triki el a bin, nos a lesa den Daniel ocho tambe, e ta ku triki Anto finalmente ora e haña bo den su trampa, e ta kaba ku bo tòg. Oke, dus bo no por konfia e hòmber di piká aki, e antikristu aki, e tata di mentira aki, bo no por konfi'é. Anto ta bisa, den loke algun ta mira komo e pasado di mas grandi pa rekonsiliashon te awor. Dus bo ta mira e hòmber ta dunando e ora ei e man aki di union. Dus ya bo sa caba cuanto or tin. Pasobra e reformacion eigenlijk akinan ta mustra cu el a wordo termina. E enemigo a bira amigo. Ah, e anticristo a conberti den ruman bek. Ok, dus e man ta simbolisa fin dje reformador. Wak ke ta bisa. Anto e ta bisa e ora ey, es decir, ku ta ku ta konsiderá diferente denominashon kristian komo parti di un famia mas grandi i esaki tabata un leshon pa e famia ei. Mi ta bisa boso ku esaki ta un perspektiva hopi importante den perspektiva kristian i ku e ta mira kristianismo komo kiko? Un famia. Pues nos ta mira kinan si nos bai bèk Nos ta mira ku nan mester, wak, e ril, e esnan ku tabata para pa nan fe mester a hui bai den e serunan. A mir'é, pa buska refugio. Dikon? Pasobra e, e, ke men di e papado a bin a persiguí nan, a traishoná nan. Nan mester a bai den e desierto, i awor nos ta mira e papa ta bin bèk den nos tempu, Papa Francisco djis promé ku el a muri, ya, esun ku ta sigui ta e mesun kos, el a bin bèk i el a join bèk loke a wòrdu separá. Mira? Dus ban uni bèk. Nos a faya, sí, ta nada. Ban join bèk i e man ta wòrdu duná pa join. Kon aki ta vervelend, mi ruman stimá, pasobra no ta por nada. I nan bo ta mira ku lokual ku nos ta studiando ta aktual. E buki di Conflicto de los Siglos ta un buki aktual i e ta kontené bèrdat pa nos tempu. Mira, tur lokual ku nos a bin ta studia te ainda, nos ta mira kon nos a kue ku Beibel, historia, notisia aktual. Dus nos ta mira ku e buki aki no ta kualke buki ku Dios a inspirá Hermano White pa skibi, e ta gewoon aktual i práktiko. Oke, ken, skucha mi bon awor, ken ta e mama di e famia aki i ken ta su yunan? Ban wak awor, paso kòrda bon ki ta bisa no. E ta bisa bou laga mi wak, si. Aki banda mi a rese awor. Si. Ok, dus e ta yama e ora ei e famia. Bo ta kòrda e parti ki nan a resa awor? Mi ta bisa esaki ta un perspektiva hopi importante den e perspektiva kristian i ku ta mira kristian komo un famia. Ok, pero awor, ken ta mama di e famia? Nos ta kòrda Revelashon 17, kaminda ta bisa, ah, meneer 18 tambe ta bisa, mi ta un reina, ok, i nunka mi a mira, mi no ta un biuda. Anto den Revelashon 17 ta bisa ku e ta e mama di nashon, e ta bisa e mama. di e nos iglesia. Nos wak e mama di muhénan, ate koi. E ta mama di e muhénan, e gran prostituta. Ok, Revelashon 17:5, mi, si mi ta erá ta. Mi wak pa mas sigur, pa mi bisa ruman un kos straño. Sí, 17:5 e ta. Gran Babilonia, mama di prostitutanan i di e abominashonnan di tera. Ok, dus e ora ei nos ta mir'el. Ah, aki nos ta mira kon e hendenan, mi ruman stimá, di John Huss, a bai bèk i a uni ku e papado. Ke men tur loke John Huss a hasi, danki Dios, el a yuda pa su tempu i e tempu despues di dje, pero nos ta mira kon nan a undo tur loke el a hasi den nos tempu. Ok, ta hopi tristu kon hendenan a bai bèk ke papado, si nan gaña ta gaña nan. Pues segun ke papado ta pidi pordon na e desendientenan di John Huss i uni nan bek, laga nos ban wak kiko mas e ora ei e buki aki Conflicto de los Siglos ta bisa. Wak e ta bisa, The Roman Church, e Iglesia Romano ta presenta, ok, un, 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 ah, e ta bini den un forma, ah, nos bisa asinki, Manera cambia la cambia dilanti di mundu. Covering with apologies. Wak con hermano bai ta bisa cu aki no tantu un aña prome. Anto nos ta mira con e ta sosode. Wak, no ta por nada. Wak aki. Pope Francis meet with the president of Czech Republic pidiendo despensa. Anto nos ta lese ask for forgiveness. Anto nos ta mira con hermano bai ta skibi cu e tegi. Covering with apologies. Her record of horrible cruelties. Ate ta si, el a si, nos a kabi lese. She has clothed herself with a in Christ-like garment, but she is unchanged. Ke men di wak, e ta kubri su mes den un forma kristian, ok, ku kapa religioso, pero e no a kambia. Tur prinsipio di e papado ta eksistí den e Edatnan di pasado ta eksistí awe. The doctrine devised in the darkest ages are still held, let no none deceive themselves. Bo a mir'é? Dus, ta e mes un papa ku a pasa den e dark e e era di skuridat, ta e mes un Papa ke men di gewoon te men ku ta djis un kapa e tin, e ta un kamaleon, e ta kambia segun e environment, e ta kambia segun ke ta riba un taki berde e ta bira berde, segun ke ta riba un un mata hel e ta bira hel, e ta kambia based on e situation, e ta kambia loke tin su dilanti, basta e logra kiko? Su objective, su objetivo e tin ku logra. Bo wak awo. Dus John Huss su mama, sucha bon awo, John Huss su mama no a realisa, kiko e no a realisa? Ku e tabata prepara su yu. Esaki ta bon pa nos mamanan, nos tatanan, skucha bon awo, aki ta bin un parti hopi importante, right? Prome ku nos sigui bai, e ta bisa John Huss su mama no a realisa ku e tabata prepara su yu pa predica e palabra di Dios. Right? So ora bo ta chikí, bo no ta mira futuro, bo no sa, bo ta hasi di bo parti, pero bo no sa ke yu ta bira. Pero Dios sí sa ke yu ta bira, El a skohé for di den barika di su mama, manera den Jeremias kapítulo unu, ah, promé ku bo a wòrdu formá, ya mi tabata konosé bo, Hesus a bisa Jeremias. Right? El a sié profeta. Dun'é e palabra, i den e kaso di John Huss, Dios a skohé for di den barika di su mama. Wak awo. Dus e mama no sa ku na final e ora ei e lo bin para dilanti di huisio. Ok? Wòrdu asesiná dor di hende, wòrdu kordená, kondená i asesiná, ok, pa wòrdu enkarselá, en ta sa, pa muri komo martir, a, na staka pa Hesus. Nos e mama tabata onwetend ban di esei, e no tabata sa. Pero esaki ta John Huss. Wak awor, John Huss, skucha bon, su mama no tabata sa kiko, manera mi a bisa awor, ke ke lo bai muri komo martir, ok? Pues e no tabata sa ku John Huss lo prediká e bèrdat bíbliko den futuro. I ku esaki lo hib'el a dilanti di korte wòrdu kordená, karselá i ku al final kimá na un staka. Ok, dor di Iglesia Katóliko pa kousa di e bèrdat ku e ta prediká. I tampoko e mama no por a pensa ku e influensia di John Huss lo krese i ku esaki ta kontagiá otro reformadornan pa bon. A mir'é? Dus e loke John Huss a hasi, aunke el a muri, ok, aunke el a muri, mi ruman stimá, tòg e influensia a sigui. Kòrda bon, despues ta bin Martin Lutero. Ah, segun mi ta, sí, un par di, un par di tempu despues, Martin Lutero ta bin nanse. Pero kòrda bon, e simia dje Reformashon a kuminsá ku e waldensenan. Di e waldensenan nos haña John Wycliffe. John Wycliffe, John Huss i Jerome. I despues nos ta haña Martin Lutero den kapítulo shete. Ok? Dus nos ta mira e sekuensia. Right? Unu a traha, e otro ta bin sigui riba e trabou. Ok? Awor, wak awor. E pregunta ta awor ei, kon e mama a prepará John Huss? Pasobra e no ta sa ki ta bin, pero sí el a hasi un preparashon ku John Huss por a bira e hòmber ku el a bira. Right? Dus awor bo wak bèk, Juan Bautista, ah, tur ta John, eh? John Wycliffe, John Huss, John the Baptist, ah, John, tin tin algu signifikativo ah, ku e nòmber eh, John, Juan, Juan Huss, Juan Wycliffe, Juan Bautista, wak awor. Dus awor, Mesun kos ku Juan Bautista su mama tambe ta tin ku prepar'é pa e por a prepará e kaminda pa Hesus. Dus, e edukashon, e forma di eduká, forma di lanta e yu, ta di sumo importansia. Nos a kòrda John, Juan Bautista su mama mester a dun'é un dieta speshal, e mester a dun'é un kaminda plant-based pa e por a kome den e tempu ei, pa su mente por ta clear, e mester a bai cune country, e mester a lant'é den e countryside, einanan cu e cuminda plant based, di e forma ey e por ta healthy, e por ta bright, p'e capta scritura, p'e prepara e ora ey net net e caminda pa Jesus. Anto John Huss aki, den e mesun setting su mama ta prepar'é pa e por para dilanti di e klero, dilanti di e poder eklesiástiko i para p'e fe, e fe berdadero. Wak awor. Dus, nos, anto e ora e pregunta ta, kon nos komo mayornan ta prepará e ora ei nos yunan pa bira, pa ta òf bira den e último dianan aki? Mire, dus komo mayornan, mesun kos ku e mama di John Huss i su tata, nos tin un trabou, eduká e mucha den e kaminda aki. No simplemente focus, ah, ta bira piloot, no ta bira stewardess, no ta bira kiko kiko, ingeniero, ok, eseinan ta na banda, pero e parti principal ta e parti spiritual. Right? Prepar'é pa si e tin ku muri komo martir, e por hasié trankilamente. Right? Ok, wak awor. Nega mi wak kaminda a bula bai. Ok, dus wak. Nos ta prepará, eigenlijk, nos tin ku prepará nos yunan di nos famianan tambe. a nos nietunan, etcetera, pa por para den e ultimo dianan aki, asta si nan mester muri, manera mi a bisa awor, komo martir, manera den e kaso aki di John Huss, si Dios ke esei, logikamente. Pues, nos ta preparando nos mes pa si e ta toka na nos e ora ei pa muri pa kousa di e bèrdat bíbliko. Wak, si awe un kos chikito si mi tembla, Si awe un kos chikí ta kita mi focus. Si awe un kos chikí ya kaba ta pone mi kambia di desishon. Ok, kita for lokual ku Dios a mustra mi. Mi ta duda, mi ta den dos, mi ta manera riba un hola, tirá paki paya manera Beibel ta bisa, mi no ta riba e fundeshi, riba e baranka, ora ku mi bai haña mi den e prueba ei, mi ta chicken out. Ok? Pues, pa nos para ketu awe, mi rumannan stimá, riba esaki, ta bon pa nos sa ku den fin di tempu lo ta bai tin algun martirnan, nos ta bai wak e tambe, pero e pregunta ta ku nos no sa ken lo bai ta un martir, si ta nos òf otro hende, pero nos mester ta prepará pa esei sí. Si Dios ke pa esei ta nos kaso, oke, pasobra e lo bai sosodé den e tempu final, oke, di e lei dominikal. Ok, nos mester ready pa tur kos, mi ruman stima. Kristiannan ready ready, ok? Manera nos mira e, un ku nos bai aki tambe. Ok, dus wat? Papiando di prepará yunan. Ok? Algun hende ta preparando yunan pa nan por bira un hende ku, manera bisa bo, bon trabou, ne bisa bo, ha? I ku esaki por tin su karera, por gana sèn, etc. Pero sin ta preparando e yu pa su parti spiritual. Ok? E parti spiritual o bebé ta bin na segundo lugá. E parti spiritual bisa, no, ainda no, ta muchu chikí, ta muchu young. Ok? Bo ta skip e parti spiritual, anto tin hopi di otro parti mundano. Right? Pero ta net kontrali, òf net di un balansa. Pero bisa, pero si nos ta kere awe, ku martirio ta biniendo pa Dios su pueblo, si realmente nos kere ser komo mayornan, nos lo no por permití nos yunan, ok? Pa wak sierto pelíkulanan i cartoonsnan i otro kos riba internet, skucha sierto músika òf un weganan di PlayStation, Xbox, etc. Òf tambe mayornan lo no pone nan yunan na sierto skolnan òf na sierto iglesianan, debí ku tur esaki ta ta nan bisa e ta stroba, als het ware tambe, sí, stroba e desaroyo spiritual di e mucha i ku por último e lo por para pa e berdat bíbliko te p'e por ta un mártir si ta e boluntat di Dios. Bo a wak? Dus pa mira, mi ruman stimá, e kos ta, ok? Nos mester ta riba e edukashon serio di nos yunan. Si mañan Dios ke, nos no por verwacht nada nada di e mucha. Fe awor ku nos mester ta eduká. I no permití, ba, tin ora por ser un hende por yama ekstremo, fanátiko, ora no ta laga bo yu wak sierto kos, lag'é skucha sierto kos, bo ta restringí di sierto kos. Eigenlijk ta pa su bon. Sowieso bo no mester bai den ekstremo, pero si tur loke no ta di benefisio i tur loke ta strob'é den su desaroyo spiritual, abo komo mayor mester ta bezig ta wak esei. Ok? Pues si no, e no por para den e laatste tempu aki. Anto kuminsá ber chikí, eh? Ok, laga nos wak a base di kiko. Ah? Martirio. Kiko zuster White bisa nos enkuanto di esaki. Awor nos papia di martirio. Ban wak. E ta bisa two armies will stand indistinct and separate. And this distinction will be so marked that many who shall be convinced of truth will come on the side of God command keeping people. When this grand work is so to take place, is to take place in the battle prior to the last closing conflict, many will be imprisoned. Ok. Dus e ta bisa, laga mi por resumí e parti na papiamentu. Ok, ora ku e dos armadanan aki para i distinto i separá i e distinshon aki lo trese un, laga bisa, ta bira asina visibel, ok, ku por mir'é, ku hopi lo wòrdu konvensí di e berdat i lo yega òf no alistá nan mes na banda di esnan ku ta warda mandamentu di Dios, ok, ora ku e obra grandi aki ta bai tuma lugá den e bataya, djis promé ku e seramentu di e konflikto aki, ku ta bai bini, hopi lo wòrdu karselá, hopi lo hui pa nan bida, hui for di e siudatnan i e city, sí, siudatnan i e stadnan. En bisa, and many will be martyrs, tin hopi martirnan tambe pa Cristo, ah, pa kousa di Cristo, pa para den defensa di e berdat. Wak, si awe nos no sa kiko ta berdat, nos no por para pa e berdat. Si awe bo no por defendé berdat, pasobra bo no sa kiko ta berdat, bo no por para pa e berdat. Anto p'esei, mi ta bisa, mi ruman stimá, e kos tin ora ta parse ku ah, bo ta ripití e kosnan. Pero e kos ta wak si berdat no ta wòrdu siñá na bo. Anto ta kon bo ta den preparashon pa bai para un dia aki? Uiteindelijk lo bo no bai para, uiteindelijk lo bo join e mayoria pasobra bo no tin koi para riba dje. I bo no tin pa kiko para si bo no tin nada. Right? Dus fair work i edukashon, nos mester eduká nos mes, ok? I ta bon, p'esei mi ta bisa hopi be, kongregá kaminda bo ta wòrdu siña. No kongregá djis pa kongregá. Right? Si bo ta biba, mi ta bisa un ehèmpel, si bo ta biba na Hulanda, bo sa ku hey, na Amsterdam mi ta wòrdu eduká, mi ta wòrdu siñá, mi ta risibí señansa, mi ta, mi ta, mi ta bai dilanti den mi fe, ah, mi ta siña konan nobo, ko ku mi ta sa, Dios a mustra mi, etcetera, hende na kimen, ei bo mester ta, si esei ta seka pa bo. Right? Pero no djis bai, e e, laat mi bai kinan pa kustumber, òf djis pasobra einan mi miembresia ta, no, bai e kaminda ku bo ta wòrdu eduká, siñá, prepará, stablesé den e bèrdat presente. Pasobra dikon e tin di aber ku bo salbashon? Right? E tin di aber i e ta mèder, e ta un kos ku nos tin ku wak e bon. No, no bai djis pa bai, bai kaminda bo ta wòrdu eduká, siñá, ya, i mantené den e bèrdat ku nos mester tin awor. Oke, kiko mas? Ta hopi importante, mi ruman. Esei ta bisa, this is, e ta bisa, the time is not far distant. Ke men e tempu no ta asina leu, ora ku e prueba ta bini riba kada un alma, bo no ta skapa, bo no por kone skonde bo stul, ah, bai bo kama, no, e test e ta bin pa bo. E ta bisa, the mark of the beast will be urged upon us. Dus e marka di e bestia lo wòrdu imponé riba nos, Those who have step by step, ke men esnan ku a a paso pa paso a a a someté na e e kustumbernan di mundu i a konformá, sí, e ke men di e e worldly demands, ke men di e kosnan di e mundu, e leinan, e e kosnan di e mundu i tambe di e kustumbernan di e mundu lo haña, lo no haña ta duru, a pa pa someté na e poder ku ta bai tin e tempu ei. Pasobra ta bisa rather than subject themselves, en bes di someté nan mes, to desertion, insult, threaten, imprisonment and death. Ok, pasobra dikon nan no ke pasa den e parti duru ei, wòrdu insultá, ok, wòrdu kanselá, wòrdu matá. Dus nan ta Ora ku e tèst bini, dor ku nan no tabata firme, souiso nan ta bai join i nan ta apseta e marka dje bestia. Ok, pasobra nan no tin fundeshi, pasobra no ta e dia ei bo ta bai wòrdu prepará. Skucha bon, preparashon ta promé ku e prueba. Esun kos mi ta bisa tur be, no ta den e toets. Awe bo tin wiskunde komo toets, Anto awor ku bo tin e toets bo dilanti, nan a parti e blachi, tur hende ta ketu, mesanan ta leu fe otro, ok, pa nu hende no gaña spik, maestro ta para einan, ok, e ta wak tur hende duru duru den nan kara, bo no por gaña fluister, dus bo mester a studia e materia. E wiskunde bo mester a pasa dor di dje na kas studia hoofdstuk één tot en met vijf, bo mester hasié, paso e ora ei, ora ku e toets bin bo por trae. Pero hopi di nos ta pensa awe, ora ku e lei dominikal bini, e ora mi ta bai para, bo no por para. Hende bai. John Huss, pa e por a para dilanti dje klero, e mama a eduk'é p'e para. Bo mir'é? E edukashon ta importante, mi rumannan. Asta muchanan lo bai ta martir. Laña e bisa nos awe. Ta p'esei bo tin ku siña nan, pasobra muchanan tambe lo bai ta mertir. Nos ta bai wak e den e serada di aprobashon. Ta hende grandi so, ok? Si nos ta kòrda tambe nos por asta marka den nos Beibelnan. Mi wak, ansi mi tin e riba screen aki, wak e. E ta bisa kinan i ku ku nan mester pone un kordon blou na kada, wak e ta bisa kinan. Papia ku e yunan di Israel, Numberan 15. Papia ku e yunan di Israel i bisa nan ku nan mester traha un traha faña pa nan fraña na fraña pa nan mes na e puntanan di nan paña durante tur nan generashon i ku nan mester pone un kordon blou na na fraña di kada punta i esaki lo ta un fraña pa pa boso wak i rekorda tur e mandamentunan di Señor pa hasi nan i no prostituí boso mes dor di sigui tras di otro tras di Pashonnan di boso mes kurason i di boso mes wowo, pa boso kòrda di hasi, pa hasi tur mi mandamentunan. i sea santu pa boso. E kaminda, sí, ta tin un teksto un tiki mas promé, ah no, sí, ta den Deuteronomio 6, bèrdat? Sí, kaminda ta bis'é tambe na nan yunan. Ok, Deuteronomio 6. E ta siña nan tambe na nan yunan. Nan por wak awor. Dus Dios a bisa Moises, den e vèrs ku nos a kaba di resa awor, pa traha fraña pa nan mes na e punta di nan pañanan. Ta esei nos a resa awor? Ok. Durante di tur nan generashon i ku nan mester pone un kordon blou. Ki koló e ta? Blou. E kordon mester ta blou, ok, na kada punta. Wak awor. Pa asina ei, ki nan ta tin ku hasi dor di e kordon blou? Rekordá. Rekordá kiko? Tur e mandamentunan di Señor. Pa dikon? Pa no pa hasi nan pa nan no prostituí, ok, boso mes dor di sigui tras di pashonnan di boso mes kurason, laat mi pone riba screen akinan, ok, di boso mes wowo, pa kòrda pa hasi tur mi mandamentunan i sea santu pa boso Dios. Kame e kordon blou, blou ta representá lei, ok, kordon blou, blou, lei, dus e lei nan mester kòrda riba e lei. Ok, manera David a bisa, ku bo palabra mi a wara den mi kurason, den mi mente, ok, pa mi no peka kontra bo. Piká ta kiko? Kibramentu di lei. Dus, e ta bisa bo den Salmo 119 tambe, kon e e e ta bisa, e ta meditá riba Dios su lei di dia i anochi. Ok, dus e tin ku keda, e tin ku keda einan pa nos por meditá. Nos tin ku siña nos yunan e kono aki i nos mes, pasobra e ta bai yuda nos para. Ok, dus asina ta, pa nos por tin e kordon kòrá, ok, òf no, laat mi pone asinki, nos no por tin e kordon kòrá, kiko ta representá kòrá? Sanger, nos ta kòrá Riba e kozijn di e porta, sanger, ok? Dus nos no por tin e kordon kòrá, ku ta nifiká martirio, sin tin promé kiko? E kordon blou. Na mi bolbe ripití. Nos no por tin e kordon kòrá, ku ta martirio, sin tin promé e kordon blou, ku ta su lei. Mir'é? Pues, nos mester warda e mandamentunan di Dios si nos no òf si nos ke ta fiel durante e periodo final di e mundu aki. So kòrda bon, Revelashon 12, versíkulo 17, ke ta bisa? Ha? Ku e dragon tabata furioso tòg, el a bai persiguí ken? Esnan ku ta warda mandamentu di Dios, es esun ku tin e kordon blou i tin e fe di Hesus. Kla kil hasi? El a persiguí nan. Anto e ta bisa bo di loke nos a studia, algun lo lo muri komo kiko? Martir. Pero kon bin? Pasobra dor ku nan tin e lei. Anto esei Revelashon 12, 17 tambe ta bisa nos. Oke? Pues si nos tambe komo edukadornan, maestronan, laiko i pastornan realmente ta kere ku nos ta bibando den e último dianan, Den ki forma, kora bon, si nos ta kere, den ki forma nos ta preparando nos muchanan, hubentut adventista, ha, tur tur e hubentut nei, kon nos ta preparando, nos ta entertain nan, so wak, hopi be nos ta bisa no, ta mucha, nos tin ku hasi kos pa nan keda, kos pa pa bo sa, pa pa nan, bo sa, algu ku nan, mester hasi algu ku nan, pero e algu ei ku nos ta hasi ku nan mester ta un kos ku ta prepara nan. So e no ta make sense si mi djis entertain nan pa nan no bai fe iglesia. Nan ta bai tog. Poko tem mi ta papia ku un pastor. E no ta un pastor adventista. Ok, e ta ta un hende ku mi konosé hopi ratu. Ok, anto hopi aña. Anto e di ku mi sinti hòmber, anto nos ta papia den un kòrtiku. Anto e di asin ki ya, mi ta kòrda den un kos nos ta papia. Anto e ta bisa si e si e muchanan mi sa tin ora bo por tene nan. Ya, mi sa hóbennan ta bai tin ora, nan ta bai mundu, keseinan. Anto ya, anto mi ta mi a bira bis'é, mi di kuné ya e kos ta ku bo tin ku trese presentá prinsipio. Anto bo por laga e kos bai pa tene nan. Dus Si nan ke bai ta pasobra ya nan nan no ta di Hesus, of ya nan lo bin despues, nos tin keda resa pa nan, pero ya bo no por basta andarte pa pa tene nan. Mi di ku mi, no, no, esei ta e kos. Bo mene anto, esei nos ta mira awe, e standarte ta wòrdu baha pa tene nan, pero bo tene nan tambe ko. Ta kòrda poko di un hóben ta bisa mi, òm, di ku mi, e tabata den iglesia, òf ya, el a keda semper den iglesia, el a lanta for chikí, su mamanan ta adventista, anto e ta den iglesia. Pero e di tur e tempu ei di su bida, e ta den iglesia sí, pero ta men koken ta. Ta su mente no ta riba nada dje konai, e ta gewoon ke men ta bin iglesia pa bini, hasi pa hasi. Pero e di no, awo sí ta otro kos. Bo mene sa, awo numa for de aña ke tin, el a pick up. Mi no sa ke a pas'é, pero el a pick up awoki. Awoki ta bezig ègt studiando su Bijbel, awoki ta ègt studiando su bukinan. Dus pa bo mira, mi ruman stimá, Dios ta hasi un milager, great, danki Dios el a hasié, Dios, Dios a misericordia tòg. Pero pa nos mira, mi ruman stimá, e importancia, pasobra si e mucha ei sigui biba, anto bai mundo awo. Bo a ke dus e peliger ei nos ta korié, nos ta kore e riesgonan ei, pero nos ta mirando kinan Dios ta yamando nos atenshon awe komo mayornan pa loke ta trata e parti aki. Oke, dus den e tempu ku aprobashon ta bai sera, e ta mustra nos, mi rumannan stimá, den e será di aprobashon aki, Daniel 12 ta bisa nos ku Miguel, versíkulo unu i dos, versíkulo unu, ku Miguel ta bai lanta. Ok, pero pa su pueblo, p'e fielnan. Pero promé k'e lanta, e ora ei mi ruman stimá ta bai bini e persekushon. Laga nos les'ele, ma nos ta mira akinan. Nos ta bai papia di e muchanan. Teki, We are traveling along, we met a company who also were gazing at the glories of of the peace. E ta bisa, I noticed red as a border on their garments. Kiko e hermano bai ta notice? Kiko el a mira? El a mira kòrá na e kordon, ok? Na e rand eigenlijk di e e garments, ke men di e mantel. E ta bisa their crowns were brilliant. Nan koronanan tabata briyante, nan, laga nos bisa pañanan tabata blanko puru, e ta bisa as we greet them, ora ku nos tabata saludá nan. I asked Jesus who they were. I mi a puntra Jesus, den e vishon lógikamente, ken nan ta, esnan ku mi ta mira na blanku aki ku nan korono briante, ku e e kordon kòrá, ken nan ta? Anto Jesus a bis'é, He said they were martyrs. Kiko nan tabata? Martirnan, that had been slain from him. Ku a wòrdu matá, pero wak awo, with them was a innumerable, ke men di, huntu ku nan tabata tin un sin número, un kompania di kiko? Little ones. Mir'é? Chikitunan. Òf den otro palabra, mucha chikí. They also had a hem of red on their garments. Kiko nan tabata tin? Un hem of red on their garments. Ke men muchanan tambe ku ta wòrdu persiguí, muchanan tambe ku ta muri komo martir, pero abo komo mama bo ke p'e yu salba. Right? Pero si e no tin e kordon blou, kon e por tin e kordon kòrá? Bo wak kon importante, mi ruman stimá, e parti di edukashon aki ta prepará e yu fe den bo kas pa para pa Kristu. I den iglesia, prepará bo miembronan i e muchanan pa para pa Kristu. No ta pasobra e ta mucha, dun'é kope kleur. Ah, laga e kleur pa e keda kontentu, laga e kleur pa e hasi fofelu. Mester tin un edukashon. Den muchanan kere mi nan ta sabí. Muchanan djawendia nan ta bin ku un chip, un chip nobo den nan mente i mi sa ta kon mi tin ku yam'é. Ah, ah, e ta bin ku AI, processor, IQ masha altu mes. Pasobra e muchanan djawendia fo'i chikí ya kaba nan ta ready pa kana. Ok, ta manera nos ku dunga ku popchi ku ke mu fe chikí muchanan ki ta drenta den telefòn, bai live, kambia kambia televishon, muchanan sabí. Nos tin ku eduká nan, right? Wak awo. Dus e ora ei, ok, mi ta bai resa Daniel 12, bo djis no tele, nos ta kontinuá. Laga mi wak, promé ku mi bai nanan, laga mi wak, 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 wak. Ok, pues G5 esei, ok. Ta nada, la mi wak si mi por bula esaki. Ok. Ok, bon, laga nos lesa tòg, mi djis lag'é aki nanan i ta bisa. Wak, ta yega un kaminda, pasobra ora bo resa Daniel 12, 1, ora e bisa ku Miguel lo lanta, e prens ku ta protehá su pueblo, wak, djis promé ku e momentu ei, tin e martirio por kai, hè, ku tur esena, pero ora ku Miguel lanta sí, no tin. Ok? Debí ku Dios na e momento ei lo liberá su pueblo. Pasó akinan den e tempu ei esnan ku mester a wòrdu seyá pa Dios a wòrdu seyá. Debí ku nan a tuma nan desishon. Ku ora Miguel lanta, case close, el a kita su paña di abogado, loke ta limpi ta limpi, loke ta shushi ta shushi. Ok? Dus nan a tuma nan desishon pa Cristo. Di otro banda esnan ku ta tuma nan desishon pa por tin e Marka di e bestia a tuma esaki kaba, debí ku nan desishon ta tumá, no tin otro alma pa gana mas pasobra tur desishon a wòrdu tumá sea pa Dios òf enemigo di nos alma, es ta Satanas. Dus no laga Miguel lanta, pasobra ora Miguel lanta e kos ta bai sterminá. Pero ta kumbiní nos p'e lanta. Right? Pasobra ta hasi tempu mas kòrtiku. Pero ora ku e lanta si ami no a tuma mi desishon mas ku e awa. Bo wak e? Dus nos tin ku tuma desishon na banda di Hesus. Ki dia? Mayan? No, awe. So mi por muri awe. Right? Nos por muri awe. Pero wak, ban bèk e ora ei seka John Huss. Ok, ban bèk na John Huss pa nos wak ta kiko e tin ki bisa. Ok. Ok, ta wak si mi ta bai ku esei despues. Kon tal? Nos bai bek seka John Huss. Ok, i Jerome. E pregunta ta ken su eskritonan, skucha bon awenochi, ken su es, meinta, ta, no, mi ta brua aki, awe tardi, ken su eskritonan i señansanan a pone e fundeshi di e ministerio di John Huss i Jerome? Si kòrda bon, ken tabata tei kapítulo 5 promé? John Wyclef. Dus nan a studia e eskritonan di Wyclef, ok, ku a stablesé nan, a, nan ministerio i loke nan, i kon nan a bin para tambe. Bo wak ke? Dus, wak, tin ora, la mi djis insert e point aki. Wak, tin ora Anto mi sa poko di mi ta bisa un hende ku tin un espasio pa e Spiritu Santu. Mester tin, semper mester tin un espasio pa e Spiritu Santu pa obra. Ok, so hopi be nos ke nos ke nos ke nos ke splika kon Dios tin ku hasi ko. Ok, nos ke duna direkshon kon e ko tin ku sosodé. Ok, lógikamente tur kos tin ku bai segun Skritura, den harmonia ku Beibel. Ok, pero e forma ke ta bai den armonia mes, pero e forma ke ta bai Dios ta si'e. Tin ora abo no tin kòntròl riba sierto ko, bo tin ku laga un espasio semper pa Spiritu Santu por drenta obra. Right? Pasobra e sa e futuro, Dios sa e futuro, ami ku bo no sa, nos tin ku dependé di Dios. Anto, ken por imaginá ku John Wyclef lo a bira loke el a bira? Te pa el a tradusí e Beibel na idioma komun dje pueblo. A I aparte i su influensia, manera nos a studia, kon e shinishinan di su kurpa ora nan a kim'é, kon e shinishinan aki a plama bai tur kaminda ku ta simbolisá, ok, kon e mensahe ta plama. Ok? A E tabata manera un tipo di un gritu duru. Anto e ora ei John Wycliffe, e ku ta yega te na John Huss, Jerome, ku nos a studia den kapítulo seis, ora nan a bin revisá bèk e eskritonan di John Wycliffe. Pues pa bo mira influencia. Enton p'esei awe, si Dios yama bo pa algo, hacié. Right? So bo paso di fe, bo obedencia, kisa lo trece hopi hende, kisas abo lo no mir'é. John Knox a muri bai sin conoce, sorry, John Wyclef a muri bai sin conoce John Knox. Pero wak ku nan ta bin ku e su eskritonan. E waldensenan a muri, hopi di nan a muri, pero sin sa ku nan morto, nan sanger, lo a trese hopi otronan despues, te ku e reformadó John Wycliffe a nanse i para pa Kristu. Bo no sa obenesé Dios. Abraham no ta sa. Dios di kuné, Sali bai. Sin sa, Beibel bisa bo no ta sa, bai el a bai. Anto ta bisa bo despues den Testament Nobo, esaki a wòrdu kontá komo hustisia p'e. Right? I lo mi hasi bo desendientenan kon manera streanan di shelu. Ku a tin ora bo no sa kiko ta bin, pero bo tin ku dal e paso di fe. Anto esei ta algu entre abo ku Dios. Right? Den e union ei, hende no por drenta, so nan no ta bai komprondé. Abo ku Dios. Wak awor. Awor, e ta sigui bisa, mi ruman stimá, laga nos bai lesa. Laga mi wak. Sí, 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 sí. Ok, nos ta bin bek riba esaki. Esaki ta e parti di Jacob. Ok, ma dje sin ke early writings. E ta bisa ku ya, ku nos tin ku lucha ku Dios mesun kos ku Jacob a lucha ku Dios sin lag'é bai. Ah, manera ta bisa den e parti hel, I saw that if the wicked were permit to slay the saint, Satan and all his evil host on and all who hate God will be gratified. Ok, dus bo ta mira ku enemigu ta buska pa mata, pero Dios ta preservá tambe. Ok, if the blood of Christ's faithful witness were shed at this time, it would not, like the blood of the martyrs, be as seed sown to yield a harvest for God. Ok, if the righteous were now left to fall a prey to their enemies, it would be a triumph for the prince of darkness, say the psalmist in the time of trouble. Ke men wak, manera nos ta bisa hoy, ta bay yega un momento ku eigenlijk e enemigo no por hasi nada mas. Ok, dus den djis prome ku e serada Di e tempu di grasia, algun hende lo kai martir, pero ta yega un kaminda ku no tin mas martirio mas, ok, pasobra dikon Miguel a lanta, ok. Awor, nos bai bai n'e sita me ku mi tabata bai awoi, ok, a teki. Ok, un beki nos ta bai terminá. E ta bisa, A citizen of Prague, Jerome, who afterward became so closely associated with Huss, had on returning from England brought with him the writings of ken? Wycliffe. Ke men Jerome ku a bin despues, ok, kiko e tabata tin huntu kuné? E eskritonan di Wycliffe, e reformador dje tempu ayá. E ta bisa, The Queen of England, who had been convert a convert to Wycliffe's teaching, ok, was a Bohemian princess and through her influence also the reformers work were widely circulated in her native country. Mira kon Dios ta tra, kon e e e e e nan bisa e reina di Inglatera aki a bin kombertí dor di e eskritonan di di Wyclef. Esaki no ta e, ah, nan ta bisa e e e prinses aki di Bohemia, ah, dor di su influencia awor, also the reformers work were widely circulated. Dus awor e awor, ora ku el a kombertí, el a yuda pusha e writings aki di e reformadornan pa e bai. Nos no ta tendiendo mas, brother Steven. El a kai afó. One, two, one, two. Test, test. Nu wel, nu wel. Sí? Nu wel. Ja, bateria ba. Oké. Dus e ora mi ruman stimá, dus e ta bisa ki nan, sí. Dus e ora pa bo mira influensia kon la el a plama, nan ta bisa bo hòs tambe tabata resa ku interes, el a kere den e outor, dus esta Wyclef. to be a sincere Christian, dus el a mira ku Wycliffe tabata un kristian sinsero, and was inclined to regard with favor the reforms which he, anto e ora ei el a aseptá ku fabor e e reformashon ku Wycliffe a trese den su tempu. El a bisa, Already too he knew it not, dus e no tabata sa, pero Huss had entered upon a path which was to lead him far away from Rome. Men wak, e e pasobra ora e tabata studia e eskritonan aki. Pero bon, esaki ta e konan ku Wycliffe a a a skibi. Anto ora ku, kora bon, Jerome a bin kuné, E queen, e reina di Inglatera push'é, John Knox a bin hañ'é, anto ora ku el hañ'é ku e tabata studi'é, e e sin sa ku awó el a bin, dus den e skritunan el a bin konosé ken Roma ta. Oké? Dus el a bin konosé, anto awor ku ta kuminsá, paso e tambe tin ku bin trese un reforma den su tempu. Se kora bon, ainda bai, kora bon, Wyclef, e waldensenan ta biba den e era di skuridat. Wyclef tambe den e era di skuridat ke tu bai. John Huss i Jerome den e era di skuridat ke tu bai. Ok, dus Dios ta yibando e obra di reforma aki. Ok, esun ta bin ku e antorcha den su tempu sigui kuné. Dal abou muri pa Cristo, bira un un witness, un testigu, ok, despues ta sigui. Otro ta sigui ku e batuta. Ok, te al final, despues nos ta bai wak kon e ta yega na nos iglesia awe. Kibè nos tin un obra di reforma, ok, un obra pa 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 di protesta kontra e sistema apóstata aki di Revelashon 17, Mama Babilonia i su yunan. Pero manera mi a bisa bo e tristu ta ku Hopi a uni ku e mama Babilonia aki. Anto yo si bo uni, kontra ken òf kontra kiko bo ta protestá si bo a uni ku esun ku bo ta tin ku protestá kontra dje? Bo mir'é? Oke, wak. P'esei awe komo pueblo di Dios nos tin kiko? Nos tin nos Beibelnan, nos tur ta mir'é, nos Beibel. Ok, nos Beibelnan, nos tin nos Beibel. P'esei awe komo pueblo nos tin nos Beibel i tambe e eskritonan di ken? Nos tin eskritonan tambe di Hermana White. Den e kaso aki nos ta usando e buki aki, studiando e buki E Gran Konflikto. Dus nos tin ele, e Beibel i eskritonan. Meskos ku nan ta tin e Beibel i e eskritonan. Ok, bo a mira e ta mene kuadra presis den nan tempu ku nos tempu. Pasobra nos tambe ta biba den e tempu kaminda den e era di skuridat. Kaminda tiki tiki ta birando mas skur pa e mundu. Anta wak e kos no ta bai bira bon mi rumannan. Ta bon e kos ta birando no. Ta malu i mas malu e kosnan ta birando. Ok? Te si te te si te te nan nos ta bai. Ok? Bo kere e kos ta bai bira mas fásil ora den òktober aki manera nan ta premirá ku plaka kèsh ta bai sali for di sirkulashon. Nan ta premira, mi no sa ku nan ta bai logr'é pa oktober, pero te koe nan ta bisando si. Ok, nan a kuminsá kita hopi bankomátiko, mi nos ta mira, ok, e bankomátikonan tur ta birando hel, di baina tur ta bes ta join, nan ta papia di cryptocurrency ku tur e tipo di konai, pasobra e kos ta bira digital, i ora ta digital full, kòke ta bai bira befelu mi ruman. Ora bon, ora e kos bira digital wak, bo tin ku, si bo ta sometiendo wak e bou dje sistema, mi ta kohe un ehèmpel eh, si bo ta un hende ku ta kobra, laga nos bisa bijstand, ok, un hende disidí di regalá bo, laga nos bisa, ta bisa, laga mi duna e hende aki 200 euro. Ok, pero mesora gemeente ta mira, ey wanta, 200 euro, el a bin di kende, e ta kiko, ah, el a bay haci kiko cune, tap tap trace tur e coy, bisa ok, baña 200 aki, laga nos kita. Pero awoki, por ehempel, bo por haña 200 euro ey cash, men no sa. Right? Pero ora ku tur kos bira digital, tur kos ta wòrdu kontrolá. Ah, bo a kumpra dos paki buskuchi, nos a mir'é tal dia na Jumbo, sinku or dje tardi, ayanan na Albertijn. Na Amsterdam Center, dus tur kos ta wòrdu kontrolá. Nos no por skapa den loke tin pone nos dilanti. Ok, ta p'esei nos mester fiel fe awoki. Ok, pues e kos ta kuminsá ku kada un di nos personalmente. P'esei e buki aki, E Gran Konflikto ku nos ta studiando speshalmente, ta un buki ku nos tur tin ku lesa, i e lesando esaki e ta guia nos kada bes bèk na e Palabra di Dios ku ta e lus mayó, e Beibel, e solo Skritura. Ok? Dus, e eskritonan di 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 John Wyclef no tabata aparte di e Skritura òf algu otro, sino e tabata amplia e Skritura. Kòrda bon, si nos bai bèk na e parti aki bounan, e ta bisa, Already to he knew it not, dus e no tabata sa, Hos had enter upon a path, dus el a drenta den un kaminda di kual tin ku hib'ele leu for di Roma. Ok, so wak, den Beibel, ora bo les'é, bo, si bo analisá Daniel dos, ok, bo ta bin sa ku ok, Roma ta den e tempu ei Cristo a wòrdu persiguí, matá, etcetera. Bo ta bisa ok, e hudiunan, dus e pueblo di Dios, a join ku estado, Roma, anto nan a persiguí Cristo i tambe tur e otronan. Ok, esei bo por trese bèk fásil ku Skritura. Ok, pero tòg, ora bo wak bon, den e, e, nan a bisa si bo hasi un estudio kuidadoso ku historia, Bo ta bin saka afó ku e kachu chikí, en bèrdat, pasobra e ta sali for di Roma. Anto, bo ta bin sa tòg uiteindelijk ora e bisa manera di Revelashon diesshete, ku e ta sintá riba e shete serunan. Oké, e ta Revelashon diesshete, den komienso, ku e ta bistí na luho, ke men di ku oro, ku perla presioso, etsetera. Dus, bo por bin saka afó e ora ei, òf por ehèmpel den Revelashon diestres, diesocho, ora ta bisa kalkulá e number, e nòmber, e number di su nòmber, ok, anto e ta seis seis seis, bo ta bin wak bèk trese, dor ku ta den Europa, e ora ei un lugá ku tin shete seru, ok, esei ta Italia, i nan ta papia latin, latijn, dus e ora ei e sifra mi tin bai wak den latijnse cijfer, ora mi sumiel e bèk na na nòmber, e ta bin sali Vicario Filii Dei, ah ok, úniko ku tin e título ei ta e papado. Dus bo por trese bèk bèrdat, pero si bo djis lesa solamente Beibel so, sin ku Spiritu Santu i babi nan, bo no ta bai mira skibí e sistema papal den Skritura. Right? Bo ta bai mira e palabra Vicarius Filii Dei skibí den Skritura. Ok, dus tin kosnan ku no tin nan, ok, pero Dios a sòru si pa den historia nos por lenke. Ok, anto den e kaso aki, e eskritonan di John Wyclef ku si a pasa den e tempu ei, ok, John Wyclef si a pasa den e tempu di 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 Roma, e konosé ken nan ta, etsetera, dus e a skibi i e a bisa bèrdat ku Kon e bisa koe? Ku Roma ta e antikristu. Dus awor pa John Huss e ta nobo. Awor lo mira e e kuantu ku Roma hasi. Nan a persiguié, nan a para e produkshon di Beibel, nan a stòp eigenlijk prohibí hende di kongregá, prohibí e Beibel di wòrdu skibí den e idioma ku hende por a komprondé, sino solamente e intelektualnan por a komprondé, algun hende por a interpret'é. Pasobra e mester a wòrdu skibí na latijn i no na idioma dje pueblo. Dus tur e koni a bin den e eskritonan di Wyclef. Anto mesun kos awe nos tin e buki Gran Kontroversia aki ku tin kona ku no ta skibí den e Beibel, pero sí e historianan ta aki den i tambe ku e inspirashon huntu ku e ku Dios a duna Hermana White pa amplia riba e historia ku e su bèrdat presente pa nos tempu. Anto e ora e e e ta make sense ora nos lesa e Beibel bèk, e Revelashon diesshete, Revelashon diesocho, Revelashon diestres, Revelashon diesdos, ora nos lesa e ta make sense awor, e ta bira e bèrdat presente. P'esei, mesun kos di e tempu ya, e Beibel i eskritonan di di Wyclef, e Beibel pa nos awe i eskritonan di Spiritu di Profesia. Wak, poko di mi ta mira un hende ta bisa ku Iglesia Adventista ta adorá Ellen White. Sa si rumannan yega i tende ku e ekspreshon ei. Iglesia Adventista, e Adventistanan ta adorá Ellen White. Un hende bisa mi un bia, un hende di ku mi sinki, Ellen White ta boso Dios. So tur kos ta Ellen White, pero mi no ta tende Bijbel, mi ta tende Ellen White. Bèrdat, tin sierto hende ta pusha spiritu di profesia solamente i e Bijbel mes ta keda kasi den background. Esei ta fout, right? So e e tin ku, e Bijbel tin ku, e tin ku lusa, ok? Anto nos mester tin si den banda nos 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 eskritonan di e profeta, ok? So bo no por lag'é manera, ah no, e rei nan e pone un banda, no, e mester ta ei. Pero esaki ta e fundeshi, ke men, nos bisa e fundeshi ta esaki, anto Spiritu di Profesia ta bin kon riba dje. Manera un kas asina aki, e ta bin riba dje. Ok? Pero e Bijbel ta keda kiko? E base. Anto esaki ta bini riba dje. E no tin wòrdu pone un banda, sino tin ku bin gewoon. Den un sentido mi ta pone riba dje pa bo komprondé ku nan ta kana huntu. Ok? Pero esaki ta bo base. Esaki ta bo base. E nos no ta adorá niun Ellen White. Nos no ta duna Ellen White outoridat riba e Bijbel. Ok, pasobra adorá Ellen White ta nifiká tambe ku ta e bo ta sigui i bo no tin ku nes kiko e Bijbel ta bisa. Pero e no ta klòp, pasobra ora bo studia e Spiritu di Profesia, e ta manda bo konstant kiko? E Bijbel! E Bijbel! E Bijbel! Si hermano White bisa su Bijbel, eskritonan, Bijbel. juist, e eskritonan di di hermano White no ta remplasá Skritura ni ta kita outoridat di Skritura. Keme si hende ta us'é robes, Si ta nan. Pero loke e iglesia eigenlijk ta para p'e, e no ta reemplasá Skritura. Ni un bon adventista de pura sepa no ta adorá Hermano White. Right? Dus e ora ei nos ta djis bari e komentario ei for di riba mesa. Bijbel teachingsnan di ken? Wyclef. Oké, wak awor. Dus e ora ei e ta bisa, Pasobra wak, e skritonan di Wyclef, mes dus di Wyclef, no tabata aparte manera mi a bisa bo di Skritura òf algu otro, sino nan tabata amplia Skrituranan i tabata hasi e Beibel kla i hasi e Palabra di Dios komprendibel debí ku e hendenan tabata den kiko? Skucha bon, dor ku e hendenan tabata den skuridat. Ok, e hendenan tabata yen di, kon se yama e koe trobe? Mandamentu di hende, anto no se yama e tradishon, ku tur e tipo di konai. Ora bo lesa e Beibel, bo ta resé ku e mente di tradishon, e mente dje papado. Ok, anto unu ku a pasa den e koi a skibi e ora ei tur esakinan, anto e ora el a amplia e Beibel. Dus Wyclef no ta Tuma lugá dje Beibel, pero el a amplia e Beibel. Mesun kos, hermano White no ta tuma lugá dje Beibel, sino e ta amplia den un sentido manera, ah, ok, nan bai bek, ah, wou a komprendé kapítulo diestres di Revelashon? Ah, ok, ya, wou mi por konekt'é ku Daniel kapítulo tres, kaminda e imágen ku el a lanta ayanan Nabucodonosor, kompletamente di oro, an e ora ei, si persekushon a bin, anto e ora ei, oh, den Revelashon diestres, ah, e ta kuadra, dus tipo, antitipo, loke pasa, Eklesiastes unu versíkulo nuebe, lo bolbe sosodé, dikon? Pasobra no tin nada nobo bou di solo. Oke, wanta, dus Babilonia antiguo, Daniel kapítulo tres, a kai Dor e revira seka, nan a drenta tumba Babilonia. Ok, mesun kos den Revelashon e ta bisa, e revir ta seka i nan ta drenta tumba Babilonia spiritual. Right? Dus Babilonia ta bai kai men ku el a kai den pasado. Miri, dus e skritonan, tin be ora bo wak bo no a kapt'é, pero e skritonan ta yuda bo komprondé. Ma mira, dus den e sentido ei no a reemplasá Skritura, pero el a amplia Skritura, el a hasié mas kla pa nos por komprondé. A mir'é? E ta duidelijk? Oké. Dus, manera Dios a duna, p'esei nan tabatin mester di eskritonan di Wyclef komo un lus chikitu pa guia nan konstantemente ku komprendementu korekto di e lus grandi, ku ta e Beibel. I asina tambe awe nos tin a e fundeshi korekto awe, a i i i nos tin e eskritonan di hermano White tambe huntu ku nos Beibel pa pone fundeshi di e berdadero reformadornan ku lo para pa e bèrdat bíbliko den e último tempu aki. Mi ta spera ku e pida aki, mi ruman stimá, ta duidelik pa nos. Nos sa awe kon pa deal ku e asuntu i tambe respondé kada krítika ku bini den nos bista ku nos ta pone e eskritonan riba e Beibel. Bo a ke? Tremendo! John Hussey tin un bendishon ke ta tin e eskritonan di Wyclef den su tempu. Ok. Pues, wak awo, meskos ku tabata den e tempu di John Huss i Jerome, asina tambe den nos tempu, pues no, manera mi bisa awor, no tin nada nobo bou di solo. Awo, wak awo. Kiko a laga un impreshon, pregunta ta bira, kiko a laga un impreshon, mi rumannan stimá, riba e mente di John Huss i tambe a hib'é pa studia Beibel i Wyclef su eskritonan profundamente? Kiko a lanta su interes? Hm? Tabata tin dos hòmber ku a bin for di Inglatera i nan tabata prediká e palabra di Dios. Skucha bon awenochi. Tabata tin kiko? Dos hòmber. I nan a bin for di Inglatera. I nan tabata prediká e palabra di Dios, nan tabata prediká e bèrdat bíbliko i nan tabata eksponé e pikánan, skucha bon, i e abominashonnan di e papado. I dor di hasi esei, nan a wòrdu prediká, sòri, prohibí di prediká i nan a wòrdu silensiá, pues nan método di alkansá almanan a wòrdu silensiá. Pero wak awor, e kòki ta masha bunita me pa nos bai sera kuné, pa sigui kuné den un otro okashon. Wak. Awor nan mester a buska kiko? Un otro manera un otro método pa tòg alkansá e almanan ku e bèrdat. Pues debí ku nan tabata hendenan ku por a traha obra di man, nos por a traha arte, nan e ora ei a traha dos pintura spesífiko, di kual di nan tabata unu ku tabata tin un un pintura bunita. Ok, asina ku Kristu, ah, nan a pinta unu, un dje kuadronan ku Kristu riba dje, kon e ta kana drenta Herusalèm riba su buriku, ah, ku un par di hende bistí ku paña humilde, ok, riba e pintura, i e otro tabata tin un pontífise butá riba dje, bo mester sa, ku tur su korona di oro estrabagante, oro ki, oro ya, ah, kos largu, ah, dus bo ta mira henter un Sí, ke mente un kos estrabagante. Des dos pintura. Hesus na unu, humilde riba su burí ku su disipelnan a pia bou ku e konai, pero e otro tur na oro ku kos luho. Oke, nan a pint'é. Ora bo nan tin mag di prediká. Des e ora ei nan método ta awo prediká atraves di un kuadro. Oké, wak. Dus e ora ei, nan a traha ei, nan a traha e kuadro ei, manera nos ta mira den Revelashon diesshete, oké, i nan a pinta e sistema papal ku su korona, ku su kosnan. Pues, bo ta mira e ora ei un kontraste grandi entre e dos kuadronan ei. Unu ta mustra kiko? Humildat, e otro ta mustra orguyo. Ok, e ora ei nan a buta e dos pinturanan i e koki a hala atenshon di masha masha hopi hende mes. Segun nan tabata kontemplá e pintura, segun nan tabata pasa den e stat, hendenan tabata kana i nan tabata pasa wak e pintura sigui kana bai, pero nan a keda asombrá di e kontraste. Ok, anto entre nan ta tin John Huss i Jerome ku tambe a opservá e kuadronan aki i nan a mir'é men ku otro otro hende ku tambe a pasa wak. A E dos hòmbernan ku a bin para ayanan na sentro di siudat, di un forma silisioso usando e dos pinturanan aki pintá. Ok, asina ei, tòg nan a prediká di e forma ei, den un forma silensioso. Pues e loke a impreshoná John Knox, mi rumannan, tabata ku dikon Hesus i su disipelnan tabata asina humilde i e papado i su siguidónan no. Wak kiko ku John Knox a para ketu riba dje? Ta, ta kon? Pasobra kòrda bon, John Knox no por bin bei, kòrda bon ta den e era di skuridat nan ta, eh. Pasobra nan por a bin bei ainda ta ken e papado ta. Pero esaki lanta un vraagteken den su kabé. E ta kita e verschil awo. Ok? So promé ku John Knox a bai pa wòrdu kimá na e staka, el a haña un vishon. Skucha bon, el a haña un vishon i e tabata rewind den su mente, ah, kon el a kuminsá den su ministerio. I esaki ta e sena ku Kristu a pone bèk na e mente di John Huss. Nos ta bai les'é pa nos por bai terminá. Pasobra mas lat den bida, kiko John Huss a bisa tokante dje pinturanan ku el a opservá dje artistanan? Ke men? Resumí. El a mira e koi, pero e koi a keda gewoon den su mente. E koi no a bis'é mashá despues. Pero dia ku e tabata den su pijnbank, e ora Dios a tres'é bèk na mente e dos pinturanan ku bo a mira ei. Wak-e? Nan nos les'é. Nan nos les'é. Masha bunita mes ora nos studia e historianan aki den su lus di presente. Wak-e ta bisa, In the gloom of this dungeon he foresaw the triumph of the true faith. Ok? Dus ora ta den su, ah, den, den e, den e, den e lan, si me un kelder ribou nan, ok? El a, el a mira e ora ei e triunfo di e, e fe berdadero. Returning in his dream to the chapel of Perk where he had where he had preached the gospel. Dus el a bai awor bek den su soño na e kapel kaminda ayananan, kaminda el a prediká evangelio. El a mira, he saw the Pope and his bishops enfacing the picture of Christ which he had painted on its wall. Dus el a mira e papanan tabata wak e ora ei e pintura di Cristo di cual i el a pinta na e muraya. This vision distressed him, dus e vision aki a a a el a pone ariba abou, but on the next day he saw many painters, el a mira hopi, ke men den vision eh, el a mira siguiente dia hopi pintornan ku ta occupy occupy in restoring these figures in great number and in bright colors. Skucha bon. Dus e siguiente dia el a mira hopi otro pintornan ta ta bin bek i restaurá e e e e pinturanan aki den un forma ku kolornan briyante. E ta bisa as soon as their task was ended, manera nan trabou a kaba, E pintornan aki a surrounded, who were who were surrounded by an immense crowd, exclaimed, Now let the popes and the bishops come, they shall never inface them more. Nan ta bisa awor, laga, ora ku e multitutnan rondoná e pintornan, esaki ta den un vishon, anto nan a bisa laga e papa i e bishop, e E saserdotenan aki bini, ok, e ta bisa, pasobra nan no lo por kambia nan mas. Anterior e reformadó a bisa, as he related his dream, segun ku e tabata relatá su soño, I maintain this for certain, dus mi ta tene esaki sigur, that the image of Christ will never be infaced, effaced, They have wished to destroy it, but it shall be painted afresh in all hearts by much better preachers than myself. Hopi bunita ke men wak. E papado a buska moda di erase, kita, e imagen di Jesus. Bo wak e? Anto, anto p'esei Dios a tres'é bèk na su mente i el a dun'é un vishon kon nan ta buska moda di kita e imágen di Hesus, pero lo bin otronan pa restourá bèk e imágen di Hesus. Bo wak e? Hopi bunita ora bo wak kon Dios a papia ku e hòmber aki den un vishon. Mustr'é kon Dios lo lanta hende pa restorá bèk. Anto e koi ta hopi hèfi pasobra e koi a dun'é kurashi awor p'e sigui. El a mustr'é ken e sistema aki ta, esta e anticristo aki ta, e papado, kon nan ta bin destruí, kita Hesus. P'esei mes nan ta yam'é, òf e ta yama su mes, Vicario Filii Dei, e ta remplasá Dios. El a kita e karakter di Dios, kambia e mandamentunan di Dios, manera ta bisa den Daniel shete 25. I ta p'esei e predikadornan aki mester hasi kiko? Un obra mas grandi ku e mes, esta kiko? Pa restaurá, pint'é di nobo, na unda? Den mente di hende. E karakter di Kristu mester wòrdu pintá di nobo. Anto e ora mi ta wak si tin un pida chikí mas. No. Nan e bisa asina aki. Mi ta bai sera dje forma aki. Si. Dus el a mira e obisponan di Roma. Nan a bisa bo kambiando e pintura, e kuadro di Kristu. Veige, kita e karakter di Kristu, su ministerio, su mensahe i su bèrdat. Den otro palabra, Roma kier a kita e kontraste pa hende no mira esaki i pa mundu keda na unda? Den skuridat. Pues si nos ke kumpli ku esaki awe, mi rumannan, Dios tin mester algun pintornan den nos tempu, a, ku ta okupá den mustra hende ku tin un diferensia entre Kristu su señansanan i señansanan dje papado, pues mester tin pintornan ku por bolbe pinta esaki bèk riba e muraya. Esta un muraya di separashon pa hende mira e kontraste i firma esaki bèk. Pues John Huss tabata mira esaki den su soño ora ku Dios a trese esaki bèk na su mente i el a bisa den su mes, wak el a bisa den su mes, They wish to destroy it, but it shall be painted afresh in all hearts by much better preachers than myself. Mañana nos ta otro mañana, mañana nos ta continua, mi ruman stima. Osea e pregunta ta, abo lo ta un di e pintornan ku lo pinta esaki? Ah? Lo bo ta un dje pitornan awe tardi ku lo por pinta e imágen i e karakter di Kristu di nobo den kurasonnan di otro hende? Dor di bo influensia, dor ku abo mes a risibí e karakter di Hesus? I ta p'esei mi a bisa bo i mi ruman stimá na komienso, bo sa tin be tin hende ta bisa, tin hende ta bisa, no skucha e predikador aki. Ha, nan ta bisa no skucha Steven. Bo komprende? Anto mi no ta wòri, pero mi ta bisa a lo ménos abo prepará hendenan anto. Right? So bo ta bisa no skuch'é, mi no sa dikon, pero nan ta bisa no skucha, no skucha Steven. Pero Steven no ta wòri. Ora ei abo prepará hendenan di e bèrdat presente, hasi nan pintor. Hasi nan ku nan por pinta e karakter di Kristu. Dor mi ta wòri, ok? Pero e ta duele si, si bo laga e hendenan gewoon djis entertain nan. Right? Pasobra tin be wak hopi be hende no gusta sierto kosnan ku ta, bo sa ora bo tira, òf laat mi pone asin, ora bo presentá kosnan ku ta muchu skèrpi, ya ya nan ta gusta bo mas, ok, pero bo no por hasi otro, eh, pasobra Dios ta bisa nos tin ku presentá e bèrdat manera e ta, ok, so no ta hende nos ta sirbi, manera Pablo ta bisa, sino nos no ta un sirbidó di Dios, ok, òf mihó bisa, no, no ta hende nos ta trata di agradá, ata e palabra ei, sino nos no ta un sirbidó di Dios. Anto mi ta bisa, ok, ta tempu mi rumannan pa nos por ta preparando hende. Right? Pasobra wak, e, e, e koki bai mente iglesia of cristianismo den su totalidad, e no mester ta un, un club. Right? Bo ta pertenece na tal club. E ko mester ta un, un experiencia, un, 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 un kos ku e, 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 e ta, e, nan bisa e ta straal uit, manera Jesus a bisa, no? E nos mester ta luz. E tin ku bria, e tin ku e tin ku influensiá positivamente tur ku ta rondó di bo. E di bo no por sende un lus pon'é bou di bou di un ember, e no ta bai. Ok, dus mi rumannan stimá esaki ta e point awe. Ok? I ta p'esei mi ta enfatisá kada be, e kos aki ta hopi importante. Dios no a yama nos pa forma parti di un club òf djis tei pa tei, pero Dios ke pa via di nos e por hasi diferensia den nos bida promé, pa nos e ora ei por hasi diferensia den otronan su bida pa medio di nos influensia debí ku nos ta obedesé i biba i hasi e boluntat di nos Tata ku ta na shelu. Right? Entonces nos ta spera awe ke parti aki. Mañana nos ta kontinuá den mesun ora o shet or. Hasi pa nos stay, bisa un otro hende kiko bo a siña awe. Anto e ora ei bisa e hende nos ta warda bo mañan, so mañan ta bai ta kandela. Right? Ok. Nos ta bai den un palabra di orashon, nos ta resa. Tata di amor, nos a lesa i e sera ku un parti hopi bunita, Tata, kon ba duna John Hoss aki e vishon di e kuadro asi, e kòrda kon e kuadro ku el a mira, e kontraste entre Hesus i e papado, entre e kaminda i entre e e seyo di Dios i e e e e marka dje bestia. I Señor bo a mustr'el esaki, Tata, ku nos tin ku restourá bèk e karakter di Kristu riba e tera aki. P'esei bo tin nos, Tata, bo pueblo, i nos ke ta instrumentnan den bo man, pa nos e ora ei, Señor, en bèrdat por tira e lus nesesario aki riba e mundu, pasobra nos sa ku den final bo fiel siguidónan Atraves di nos komo instrumento, Revelashon 18 versíkulo unu lo bai kumpli ku ta bisa ku e tera lo wòrdu iluminá ku bo gloria. Danki Señor Dios, permití ku esaki por ta kada un di nos su realidat. Nos ta pidi Tata den e nòmber di Hesus. Amen i amen. Mi ruman stimá. Amen. Tremendo, laga nos tene esakinan. Tremendo. Si bo ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa.